Yeni bir Last Day videosundan herkese merhaba. Ben Hamam Böcüğü. Bugün sizlerle birlikte yine Last Day'deyiz. Şimdi ben evden geldim böyle. Kırmızı bir haritaya geldim. Burası zor oluyor bayağı bir. Şimdi buraya gireceğiz bakalım. Loot falan yapacağız. İnşallah ölmeyiz. Burası çünkü bayağı bir zor oluyor. Ben video haricinde oyunu biraz daha oynadım. Bir şeyler daha yaptım. Base'e gidince gösteririm ben size. Anam. İnşallah ölmeyiz dedim. Girer girmez de saldırmazsın ya. Herife bak ya. Kusan zombi. Seni ellemeyeceğim. Sen keyfin ya bak. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Kovalama beni. Ay! Pislik yaratık depeme kustu. Şimdi bütün hepsi beni geriden algılayacak ya. Ha, iyi bu beni görmedi. Buranın kurtları bile farklı ya. Tek atamadım burada. İyi burada zombi yok. Zombi. Bana güzel bir şeyler ver ya. Al hepsini. Ne var ne yok aldım. Aç şunu da. Anam Fox. Fox. İlk defa tilki öldürdüm ha. Bunun derisi çıktı. Anam. La oğlum sen niye saldırıyorsun ya? Sen de öl. Et çıktı bundan bir tek. Bunun içinden bir şey daha çıkmış. Şu deriyi bırak. Sen de git. Envanterden şunu şuraya alalım. Yer kaplamasın. Şu kutuyu da aç hamam böceği. Ya buradan güzel loot çıktı. Ne var ne yok al. Ah şarj bitiyor şarj. Şimdi bir şarja takalım diyeceğim. Taktırmıyorum. Hemen şarja takıyorum hemen. Bitmeden takmam lazım. Çünkü batarya ölü. Hemen bitiveriyor. Lan bak hala şarj olmuyor. Fakir budur. Starter pack. Exe 404 not found. Ne çok varsınız burada sizde ya. Kusan zombi eyaleti bildiğin ya. İşemeli sıçmalı ayin yapıyorlar burada. Gelenin üstüne kusuyorlar. Ben de nasibimi aldım tabi. Bana tilki lazım. Kaçtı o? Aşağıda birisi var. Oo. Shit. Kafasına yapıştırdım vallahi. Bana güzel şeyler ver. Adam ol. Sen git. Adam bunu niye yanında taşıyor ya? Evine adam zombiler girmesin diye bir şey yapmış. Yanında taşıyor. Yerim kalmadı ya. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Sonra bir daha buraya girelim. Şu ipi atam. Şu gagozu alalım.
gagoz içeriz ya. Gagoz iyi oluyor biliyor musun? İçi veriyorum ben arada. Bir can basam. Senden de bir yudum alan. Ana bir tane daha slot açabiliyormuşuz. Oo reis, sen burada bir şeyler kesmişsin. Hiç haber etmiyorsun bana da. Cigara. Cigara paketini alalım. Şunu içem gitsin ya. Çişim geldi. Oh, zombinin üstüne işiyorum. Sen benim kafama kusan sen miydin lan? Ağzına işerim. Ağzına işerim. Şimdi ne içerim lan ben? Sigara yapacaktım. Aldım o cigarayı. Bana dilki lazım. Bunlardan değil. İyi bari. Kokuyoruz ama görmedi. Sen yiyen bari ya. Yerim yok zaten. Geber ulan. Kafanı yerinden kopartırım ulan. Ben hamam böceği. Şunları yanıma almam lazım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Sen şöyle. Bunlar hep bana lazım ya. Neyi bıraksam? Sprey boyayı bırakalım ya. Boyamayı veren. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Toksik bir Big Smoke var orada. Hiç bulaşmak istemiyorum dedim. Kokumu aldı. Kovalıyor şimdi beni. Yetişemez o ya. Sen kim köpek? Ha? Sen kim köpek? Şuralara da bir şöyle bakalım son kez. Senin içinde bir şey kaldı mıydı diyecektim. Sen de ne biçim kovalıyorsun ya. Bırak peşimi. Abisini çağırdı bak. Ve şimdi eve geldik. Üstümüz başımız kokuşmuş. Şimdi ben evi açık değiştirdim. Evin düzenini şöyle yaptım. Buraya bir tane bundan yaptım. Buraya kestiğimiz ağaçları koyup işte düzgün tahtalar haline getiriyoruz onları. Buraya da 3-5 sandık koydum. Şuraya bir tane soba koydum. Burada madenleri, yani daha doğrusu sadece demir miydi? Yok. Bütün madenleri eritebiliyormuşuz. İşte madenleri eritip ham hale getiriyoruz. Buraya 2 tane su toplama kulesi yaptım. Buraya işte zaten banyo. Pis kokulardan arınmak için falan filan. Şurada bir yıkanam ben. Tüh ya. Şişeler şimdi çöpe gidecek. Üstümü boşaltıp da edeydim. Neyse. Buraya 2 tane tarla yaptım. Bunlara havuçları ektim. Daha hiç havuç yemedim ama. Onlar orada ekili ya. Şimdi böyle eşyalar benim düzensiz oluyor. Bir düzen getireceğim de bakalım ne zaman getireceğim. İnşallah oldu. Bir gün gelir. Şimdi bunu da at buraya. Attım, siz de buraya. Sen de buraya gel. Ondan sonra seni şuraya koy.
Etleri ben gurudan. Şurada etleri gur diyoruz. Bu etler guruyunca galiba daha çok doyuruyor karnımızı. Şimdi F burada dursun. Ondan sonra bunu da buraya koy. Şunlar niye üst üste koyulmuyor ya? Doldu ya. Bunlar düzenli dursun. Ben bir tane daha yapam. Sandığı yaprakla odun lazım. Şuradan yaprak. Şuradan da odunu alalım. 2 tane falan sandık yap hemen. Craftla. Bir tane daha craftla, tamam. Şimdi seni nasıl koyayım? Şöyle dur. Sen de şöyle dur, tamam. Bunları böyle koydum. Seni böyle, seni böyle. Sen de burada dur. Sizi şöyle koyayım. Ondan sonra seni geri yerine. Senin yerin burası değil. Sen buraya geç. Ondan sonra arkadaşlar ben bir de şu radyoyu tamamladım. Bu radyoda işte Bunker Alpha'nın şifresi yazıyor burada. İşte adam öldürüp şifreyi buluyorduk falan ya. Günlük değişiyormuş galiba onun şifresi. Bu sayede artık böyle sağda solda adam aramamıza gerek kalmadı. Burada motor var. Motorun açık eşyalarını topladım. Burada da silah yapma masası var. Bunu da şimdi tamamlayabiliriz. Bunu da bu videoda tamamlayalım. Şimdi bize vidayla 3 tane sandık lazımmış. Vida olması lazım bende. Bir vida kaç para olur? Kaç milyonu? 350 milyon. Baba, baba, paran yetmez, paran. Çok boş yapıyorum ya. Al bunları da. 3 taneydi galiba. Craft edelim. Ve halkımızın karşısında Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanımız Hamam Böceği silah masasının açılışını yapıyor. Koy oğlum bunları. Koy. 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 Açtım gitti. İşte bu. Şimdi bir bakalım. Ne diyor bu? Ne oluyor böyle? Buradan ne yapılıyor bu? Silah geliştiriyoruz da. Nasıl geliştiriyor yani? Benden ne alacak karşılığında? Change edemiyorum. Nasıl geliştireceğim ben bunları? Change'e basılmıyor. Nasıl geliştireceğim? Ben bunu öğrenem de. Başka bir zaman yaparız ya. Neyse, bir dahaki videoya kadar ben bunu öğrenim. Onu da yaparız. Üstüm başım boş mu benim? Şunları atam bir yere. Yerlerini atam da. Orta. Tamam, şimdi başka bir yere gidelim. Buradan çıkalım.